I Zogam thupiang hi ZRA te le PDF te buaina themkhat gen vang hi aw. Tua ciang le India lam mah hi aw, sanggam Kuki te le sanggam Tedim te i ci dei mah, ZRA te i ci dei mah hi aw, tami buaina zong kipan kiang na se to kiang hi aw, tami ni. Tua ciang le a thumna ah Kawlgam Min Aung Hlaing te in bang e PDF te hi aw, mipi galkap te galkap langah ang kiap siang kia ta hi ca a genna thu pawlkhat gen vang hi aw. Tua ciang le a tawpna ah USA te le Iran te kikapna tulaitak a nasia penpen dinmun bang ang tung thei ding ci themcili no khat tami teng li lian hi aw, a tomkim pen gen nang nei vang hi aw. Ok, kipan to pai vai. 22 hi aw, March ha, tuni 26 ni pen ZRA te in PDF te sakhan pawlkhat ung busim hi aw, ung busim in tua tengah a van pawlkhat le bang e, a neisa pawlkhat ci zo vai, na lahpia dan uh hi aw, thau haw zong, van haw, za haw na lahpia un, op mawng lai ta ua, kigin lo lai ta PDF te pen ZRA te a na nawhsuk dan khat hi nin hi aw. Tutunga tawh ZRA te in PDF te a nawhna pen ni vei. Kei i theihna ciang a ni vei hi aw, hi nin thum vei li vei zong hi kha thei va cin um ing e. Hi nin kei i theihna ciang a ni vei nawhna hi nin, a nawh masa un zong thau khat le bang e sniper khat mah um le bel pawlkhat ngah uh hi aw, ci dan hi nin, tutunga pen thau pawlkhat mah le um le bel pawlkhat mah a lahpia kia uh hi aw. Hi nin ZRA te in tami PDF te tutunga ang nawhna tungtangah, ta tengah CDF Tonzang ten zong hi aw, na van lahte uh le mipi galkap te i phual na cin nawhna uh hi aw, kilungkim lo hi aw, bang e, na van lahte uh na pia kia sua hi le mailamah a zing kizu ding hi ci dan in CDF Tonzang ten zong thusuahsahna nei hi aw. Tua ciang le Zoland te mahmah in zong hi aw, thusuahsahna nei bang e ci le tami ZRA te pen tu le Tedim ciangah hi aw, galkapte tawh limta ang kisuai nuai, Tedim ciang tung to daw hi ciangah Zoland te lungnuam kal lo dan uh ci aw, lungnuam kal lo in tu le Zoland te pen in bang bang thusuahna nei hi ci le, Tedim pen kiteng ding hi ca, Tedim kiten kia nen kihanciam ding hi ci thu hi aw, thusuahna nei kia tham lo a, ZRA te pen bang e a can phet kawngsi tawh kipawl hi ci thusuahna zong Zoland ten zong nei kia uh hi aw, ci khat om in, tulaitak i Zogam thupiang pen tulaitak bang e, goloha le hot penpen sua van in hi aw, Zo ZRA te le PDF te buaina hi aw, tungtangah tulaitak i Zogam sungah buaina om ci khat om in, CDF Tonzang ci haw le Zoland ci haw pen tulaitak a ngeng sua in hi aw, a dang bel buaina tuamtuam a neuneu koi pa zong om na van in, Zogam thupiang pen tua teng gen phot vai hi aw. A nina India lang thupiang hi aw, India lang a thupiang pen bang e ci le, i cai PDF te le ZRA te mah banga India lam thupiang zong a beisa kum khat, tuma kum khat lai-a zong nakpi ta hi aw, tualgal ah na kidel didi uh hi aw, a diadia ZRA te le Kuki te hi aw, a beisa kuma zong bang e, na kidel uh hi aw, na kibuai uh, lampi dima na kiau uh, mawtaw tawh a phuaiphuai a na kiau na kibuai uh. Hi nin tami buaina pen ei le ei kikal buaina hi aw, hi nin ei le ei kal buaina hi nin tutunga pen zani 22 le 23 tuni, zani le tuni a ang kipan to kia hi aw, ang kipan to kia in nidang buai dan mah banga hi aw, tu ang buai kia uh hi nin, a video pawlkhat ang ensak kia phot vang hi aw. पता है, आप हमारे हैं, हम आपके। वो पता है। सुनो, सुनो, सुनो भाई। मेरी बात सुनो, एवरीबॉडी। बात सुनिए, बात सुनो। आप हमारे हैं। Tung ha ma Zomi kiti a, ka lungtang tawh khat, tung ha ma Zomi khat bek ka tha lo le ka lung hei lo de. Bata, bata. Bro, ngai ta, ngai ta. Bro, mo chung, chung, nai sam ta. Ka bata mai zong kham phal lo, kham lo lo. Hi lang han le ko la. Sa la maria. Sa la maria, lai to kit ta ve. Kichai de ei. Sa lam buai zaw ran he. Bawl dau, bawl dau. Gari sa vai in thu le phari. Ok, tua dan hi nin, India lam buaina pen tua i mu dan a, bang e, zinglam phai lam a hei dan a ang buai to kia ding bel thei si e. I aw, hi nin, a dah huaipi pen bang e ci le, India lam a, a tata i buaipi ding pen bang e ci le, kate sing nei mite, i aw, India tapong te ci de ma, kate te, tua mite le ei singtang mite kipawlin, kate te nang lei hoi ding hi nin. Ei a pen tua mi hi lo in, ei masi beisa kum khat pawl a zong, bang ta kibuai e ci le, tua kate te le ei singtang mite tang buai a kibuai in, i inn i lo te, i biakinn te, nakpi ta i khialpi, i mite zi sese da i kithapi, i aw, hi nin. Tua mi hun lai ta, pawlkhat kidak ot kingkeng, pawlkhat i anana, pawlkhat a thei lo kipang dak ot kingkeng, ci dan hi nin, i aw. Hi nin, a tata, ei bang pen, a dah huaipi pen bang e ci le, na kipawl dingin, eimah le eimah buai lo dingin, na kipawl dingin tena, i buaipi ding te na nawh le pen, nakpi ta kigol zo ding ci khat mu ingin, i aw, tam pen India langa, i aw, i mite, i aw, i Zomite a dinga zong, a dah huaipi khat, i aw, a dah huaipi khat in mu inge, i aw, hi nin mailam a, hei dan a, tham i buaina beng ding, hei dan a, buai nawn lo ding ci zong pen ngaihsut huaipi khat in mu inge, i aw, India lam buaina tua za ci vai, i aw, hi nin a thumna, Kawlgam buaina ci vai, Kawlgam thuthang ci vai, i aw. Kawlgam thuthang pen bang e ci le, a beisa, Nuasiha ci vai, Nuasiha pawl a bang thu hong piang e ci le, Min Aung Hlaing ten MRTV nangawn a ang suaksa hi, i aw. MRTV nangawn a, ama Min Aung Hlaing langa, a media ten zong interview na bang a koi kong bawl koikoi hi. PDF mipi galkapte lang pansa in, i aw, mi 500 val, i aw, mi zanga le gu ci ma, mi 500 val pen, galkapte lang ang ki-ap ta hi, cina video file haw lang hau. Tua cianga interview na haw lang bawl, bang e, tami thu pen, galkapte mipite a lungkia semsem na dinga, a cian, i aw, a cian, ngian hoi nono, i aw, lampi hoi nono ang suina uh hi nin, i aw, mipite pawlkhat in pen, a et ziau ding, mipi galkapte pen, bang e, galkapte langa kilutte, ki-apte, ci dana, bang e, mipite lungkia dingin, tana, cia lai teng ki-ap ding, ci dan pongsana, galkapte in a bawl in, a yanga, a thu pen, pawlkhat in, keima ma zong ka mu pada, ta ta ma cia, ka kan to, to ka kan to to cianga, a mun a phual a om hi, Manli PDF ci haw te interview cianga bang gen uh e ci le. Tami tawlanzi kipat zaw pen, kum 4 kum 5 sawt dawh in, pawlkhat bel, kum 4 kum 5 sawt ding sa lo, kum 2 bek sawt ding sa om, kum 1 bek sawt ding sa om hi cia, kum 4 kum 5 sawt cianga, pawlkhat bel a thanem bel ki om, thanem in, i le lo zuan kia rawh ki om, i aw, tua mite bel ki om in, a yanga tua galkapte gen dana, bang e, galkap banga ki-ap hi son lo, tua galkap banga ki-ap ci teu pen kibawl tawm maw in, i aw, naupang maw banga, puante pi kikhui pia tawm maw in, i aw, tua dana bawl hi nin, tua Kawl galkapte in, PDF te ang lut hi ci, i aw, a lom a tangin a poi in ang lut hi ci, aw, pen Zosanpi hi ci khat, i aw, kimu e. Kawlgam buaina tami hi vanin, a lina India, sorry, India le lo le ma, USA le Iran te, Israel te, i aw, buaina pen, a nisima buai to hi ni, a nisima pen, bang e, taden thupite pen in, ama, a nau nai nga lang taden te pen, tami pen number one, focus pen hi ni, i aw, ei a dinga pen, i Zogam number khat i focus hi ni, i aw, i Zogam thu zaw cianga, bang piang e ci le, i Kawlgam thu, i Kawlgam thu zaw cianga, leitung thu ci dana, en i bawl hi nin, tulai ta, a hot mahmah, i Zogam thu a zong, bang e, Sia Kham Khawl te vai, ci aw zong om nan, a yang tuate gen nawn si vai, i aw, i gen sa zong om in. Hi nin tulai ta, USA te i buaina, a thupi penpen bang piang thei ding e ci le, i gen ding bel, pongman a kikap lai uh ci bel gen ding om in, i aw, a nai a suang om nai lo, i Israel te le, USA te pen i Iran pen nakpi tan kap pia thu sisen lai, i aw, Kawlte ham le, thu sisen lai suin. A yang a zauhuai pen, a zauhuai semsem tua sanga themkhat ang sen sang le a zauhuai pen bang e ci le. Tulai ta buaipi penpen uh. Iran te a kim a pam a gam zosia i zinan lai aw, tua teng kha cip ding, koima zinan pe nawn lo ding ci, ang vaihawm cianga tu le, bang e USA kumpipa in, tami pen na ang sa la, USA te mahmah in zong, na ang sa, a kim a pam a, tami zinan ne zosia, i aw, zinan ne zosia dinga, nakpi ta hamsatna thua ding hi cianga, tami zinan pai lai, bang e nai 20 le nai 8 ma, tami, a duana i aw, nang hon pia siang sia hi le i aw, bang e, na liatsit dat a na phorte uh kang kappih ding hi ca, tun a gal gi hi nin. Nitak mahmah ciang bang piang ding, zing ciang bang piang ding i aw, Iran te la, bang e, tami nei kappih uh ai le, a ci cia i aw, kang thu ding uh hi. Ca, gen lai hi cianga, Iran te la lung uh a nau so vawt lo, i aw, hi nin, a kawmkal khat la, bang e, Kawl a hala dem, ai, tua tenga Russia ten panpih hi ci bang ia koi kau a panpih khat le nih om hi ca. om, thu om lai hi cianga, tami Iran le USA kal vai pen gen thei om lo zing thai haw cianga, nakpi tak na sia thei. Tu le i ca i gen banga, Iran te in tami cinan laite ang kha cip siang hi le ni le. Tua ciang kha cip siang zaw ciang, bang e, Trump mahmah in a kamcia mah bangin, amate i mei phual teng i aw, liatsit phual teng ang kappi a hi le, ma ta a hamsatna ang tung ning i aw, ci pen kimu khol i aw. Ang tung ningin, tua cianga, tami zinan laite ang kikha cianga, leitung in tu le a sah ni, zinan pen nidangin 15 man hi le tu le 30 ka i aw, a sah ni val a ka to hi ta cianga, tu le kithuahla pianpian do i aw, hi nin, bang e, Kawlgam la banga, thuahla deudeu i aw, hi nin, Aussie la, USA la zong kithuahla pianpian do in, a sah ni val piang ka to ta hi cianga. I aw, hi nin, tami zinan lai beng hi lo ding, van man nakpi tak khang to ding i aw, van man zosia, i aw, kong zi nung, bang e, ka to ding i aw, van man zosia khang to lai ding. Ci kha kimu in, hianga, bang e, Iran te themkhat a lungsim mung siau va, themkhat ang zau pian va, ama i zinan pia teng i aw, ang phian ve pe, pong man phian pia hi le bel, tami kikapna bel themkhat gamdang te a dinga i aw, a kimpam leitung buppi a dinga themkhat ang tet ta ding i aw, ang tet ta ding. Tua mi khat om in, leitung buppi a dinga pen, a tet ta ding le tet ta lo ding pen, nam ni ngom ding i aw. Hi nin tua zinan lai ang kha siang a hi le, USA in a gen mah banga, a kap ding teng kap ding. Ci dan haw cianga leitung buppi a dinga nakpi tak ang hamsa mahmah ding i aw, tua mi khat om in, Iran i ci bei thei sa mah banga, ken mi nga that dingin kei si ding. Tua le amah haw nuam mahmah lel ci dan la amah haw Iran te i pa ta i pe dan pen i aw. Hi cianga amah te gam ko gam a tepa lai hi le, gam sawm teitei pen tepa ding ci lungsim nei la Iran te ni aw. Tua dan pongsan a amate i lungsim hi nin. Amate la tu le letnet en a tampi khat lei nei a tampi khat cian lai hi cianga i aw. A tampi khat letnet cian lai teng tawh. A kim a pang mah Israel mipi tamna, bang e bang gam teng zosia a kap khe thei la. Oman te pi zong, Qatar te pi zong i aw. A kap khe thei la i aw. Tua teng pi kap khe ni le. Leitung nakpi tak hamsatna thua ding. Ken theina i aw, van man khang ding, leitung in kithua veve ding i aw, ci khat pen Iran te i a zau huai napi pen tami la i aw. Hi nin tu ciangciang pen lam et om seng nai lo i aw, lam et om seng nai lo in, leitung in pen nakpi tak thua thei kha ding ci khat pen i aw, kimu thei e i aw. Mailam ah Zogam vai hi ta le, Kawlgam vai hi ta le, leitung vai hi ta le i aw, a thupi zaw deuh teng kiteng ding in tua dan kang gen zel ding uh e ci khat i aw. Mipite kong thei sa ung e le, lungdam e le, a kisam om le mailam ah update pawl tawh kia vai le.